Renungan Harian HKBP Senin 24 April 2020. Panean di Harajao ni Debata. Turpuk Sadarion Galatia 4 ayat 7. Tibaheni dang behatoban ho tung anak do alai molo anak laos panean doho marhitesian debata. Panean di Harajao ni Debata. Dongan saha porseaon di pigi-piga bangso termasuk mahalak Batak namang huton margasian horong bawa manang patriarkal. Alani saya sumurung do akan tua-tua maradopon anakna manang bawa sian boru. Nang peholan sada anakna saya gumudang do tading-tading nitnya tua-tua itu anak nai sian tu boru nang pe tumorok boru gelengna. Saya dong dope masa, ia molo anak di pasikolahon sa tibo-tibona, alai molo boru, asal masih kola, dang pola tibo, ala naing tujol mana asing do leanon. Godang dope pangatusion si songoni di halak Batak, nang pe nungala maju aka partikian nuaing. Ala nii, olo do si pata gabe tubuh aka perbadaan, di tonga-tonga ni keluarga, holan ala ni arta, manang tading-tading din na tua-tuana. Marasing situ tu do siani, ia tean-teanan sian debata, dilon debata do tu ganop akan na porsia, ima tean-teanan nama saya arga, nasobui gugaan ni jolma, ima harajao ni debata, jala harajao ni debatai tusaluhut jolma na olo porsia di ibana, jala mangulahon lomo ni rohana di portibion. Jala dangadong mardia ibar bawa manang perempuan dos do di adopan ni debata alani diterpukon mat saya takas do di dok ia gandup halak na porsea naung diain gabe ianako ni debata dang be hatoban ni dosa ibana dang be olo di ela-ela si bolis ibana alai molo anak laos panean doho marhitesian debata atong gandop aka anak ni debata ikut makhanguluhon parange songon panian ni Harajao ni debata ima holong dohot dame nunga dipatuduhon Tuhan Yesus tuhita aka parange daringgan nagabe si ihutonota jala si ulah nota maradopon humaliakta ikon patuduhonota do tuportibion songon anak ni debata asalam ditadasal hut jolma holong ni debata tu portibion bahen sangat di kewarna. Amin. Sian buku si jahawan si genop ari di HKBP buku pajonok hamu ma tu debata.